beggúnor uore ehón zimmadari bone de, high level ot asé de, lower level ot asé de, ki beggúnor zimmadari bone de ki óile, ke tuáñrar hissá ye tuáñrattú diya foribó. Ói hísabe Allaye goríbo. Rohingya kamiyab no óibo de yián ehón Rohingya demagottú nela holo goi, endilla. Ar RT bái, bái endilla hoóidde, háliya onora zara grade 5 asé, tara beggúnore mana gora giyé, mana goribar for zodi onora zodi hono dóronor LC kúlon, hono dóronor biskit receive goriyare zodi hono dóronor sóbi tobi don. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua, hás gorí onorar montu házir óiyi, beca beci cúkuriya. Kessú zoruri onorare update dibálla aiccí, beca beci cúkuriya. Tóile aziya kessú hotá onorare aziya hearing hísabe fúna zaibo. Ar uggúa añárar bái Malaysiar mazé zibá niki añárar RB Vision-or director Mamun Nur sáb asé. Te ibár kessú hotá onorare fúnaiyum. Ar híbar babote, leader-or babote kessú discussion goríyum. Hás gorí fura Rohingya zati zedún asó beggúne cúndor gorí ore fúniba buli ore acá gorír. Ar de dusra lomboror BDB óilde Bangladecóttu añárar héçe uggúa BDB de beçáiye. BDB gán onora fúni sai faribá. Toi ki hoitó sádde ki Rohingyalla ki bála hoór naki bura hoór, iín onora fúni faribá. Toi cúruttu keda tuáñra clip fúinno. Ar Bangladecór mazé ziín niki sátro sátri ókkol asó, teacher, mackor mackonni ókkol asó, onorare kessú hóñciyari zana forer nizor Rohingya hásiyote, nizor Rohingya zati hásiyote. Tóile hás gorí onora cúndor gorí ore clear gorí fúniba buli ore acá gorír. Iín nizor koumor uore honó ekkán musibot aiyér de óite gile, iín agottú deké de óite gile dahá diya fore. Hé hísabe onorare kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Hás gorí mul uddecco hotá hoó zaibo de, añárar leader-or babote kessú hotá hoó zaibo. Eçé online-or mazé beca beci Bangladecóttu bóle, bút lama diye bóle, bút bóle, uggúa bóle Dil Muhammod, uggúa bóle añárar Bocómozi Ataullah sáb. Héngoi héngoi online-or mazé nizor dase page-or mazé follow baribólla, views anibólla, baade héndilla hodún hotá dúñra diya asé. Tuáñrare hon Bangladecór hon WhatsApp-or WhatsApp-ta añárare ekká diyaiyó. Bút goittó hoiyé de bút ibar WhatsApp-an ekkán añárare diyaiyó. Yían ó sai faribán. Tóile fura koumore zeddúr fari eddúr nize buzí faro de héndilla gorí añí onorare buzái diyum. Tóile añí foila cúrur mazé hotá cúru goríyum de hotá, añárar Mister Mamun Nur sábe hotá hoiyé óile baade hoiyum de. Íbar agottú íbar gán fúnai fela foribó, onora fúinno, beci maincé fúinno. Toi yíanore añár moto promote gorí de kiyólla hoitó gile, onorare añáttu kessú hotá hoó forer hísabe BDB yían ainní dibo. Eçé añí BDB mazé lekí di, onora BDB híba hotá hoóde lamattú leká dekíle siníba, ki hoitó saidde, ki buzáito saidde yían. Alhamdulillah, cúkuriya. Hás gorí ziín niki añárar Malaysiar mazé zibá niki RB Vision-or director, onora zedún team-or báiyain asó, murubbi ókkol asó, onorare añár torfóttu salam. Toi salam didde kiyólla hoitó gile, onora óilde añárar baf, YouTuber ókkolor baf. Héen goillé honó bec gom no óibo. Rohingyar bútore hóbor hoó cíkai de híba Mamun Nur. Íba honnúa? Íba óilde Mister Mamun Nur. Rohingyare hóbor bana, hóbor hoó cíkai de íba honnúa? Rohingyar bútore íba óilde Mister Mamun Nur. Íbar loi bout zon hóraf asé, kintu añár loi hóraf nái. Añí zedin hóraf dekí hédin hoói felaiyum, íbaré yó hoiyum, íbaré yó honó basito no diyum. Íbattú ziyán sadagoti dekkí, ziyán híbar bútottu lomura ar yencemu ziyán dekkí híyan onoráre dahá dibolla. Hás gorí, zibáye niki ehón RB Vision-or channel salor. Añí BDB ibá fúnaiyóre thiañ hamaibólla noó báiyain, koumoré kessú hotá zana dibolla. Toi ibá tuáñrar channel mazé tuille de añí dekkí. Dekíleyó BDB ibáre añár moto peñille añáttu thú gora foribó de kiyólla, kessú hotá buzá dibolla. Tóile hotá yián hoó forer kiyólla, ezazot sára gorí no fare, honíkkar BDB, honíkkattú ezazot nái de, ar zonor BDB re ar zone use no goron. Ibá fura koumottú lagibó de tolla, onorár muúntu tulí dóri de, hás gorí RB Vision-or director só zedún asó, Onorár VDP use gorédde yíanor mazé thálan thálan no maribá diri, thálan mara hoilé to onorá sinor. Kiyólla onorá YouTuber hísabe onorá thálan no maribá diri. Kiyólla añára onoráre muhábbot gorí muúntu aintó saidde. Hás gorí añárár Mistar Mahmud Nur sáb, onoré becá becí cúkuriya. Tóile hámica aññí onor VDP re tulí dito sai. Toi fura sat tulí no dóri de kiyólla hoilé onorá channel ma tuló, tulíle hín eçé ar uggúa channel ma tulór nan ezazot nái. No tákileyó onoráttu ezazot yar loi diya. Cúkuriya gorír, hotá lamba no gorí, hotá cúru gorí félai. Agottú foila cúruttu hotá añárár Mistar Mahmud Nur sábe hotá hoiyé óile lamattú aññí hotá hoiyúm, hotá hoiyúm de yíantu onorá buzí faribá. Na? Cúkuriya, aññí hotá cúru gorí. Beggúnor uore ehón zimmadari bone de, high level ot asé de, lower level ot asé de, ki beggúnor zimmadari bone de hoilé óile, ke tuáñrar hissá ye tuáñrattú diya foribó. Ói hísabe Allaye goríbo. Rohingya kamiyab no óibo de yían ehón Rohingya demagottú nela félaibo goi, endilla Bormar demagottú nela félaibo goi, endilla Mogor demagottú nela félaibo goi. Ehónor hálot saiyóre, há, zorur añdár. Lekin long term sailé ibá añárar engine Allah dile start óiye de. Añára uggúa soya, uggúa koumor uore zettór mazé ekkán dhoóñr afot aiyé, kiyór uore, tarár hánar uore, tarár zominor uore zettór mazé afot aiyé, uggúa ki aiyé, manúic uggúa holkolai uçé. Ehón añárar bútore hodún manúic mati uçér, ikkáttu mati uçér, ikkáttu uçér. Há, yíanor zoriya ekkán jinis zorur dahá zar, yían de ki buli hoilé, koum hárkotor mazé aigiyói. Te koum zettór mazé hárkotor mazé aigiyói goi, koum ibálla buli jinis yían saá foredde ki buli hoilé, ke itará hórkotor mazé kiyólla buli raikké de. Beci maincé hoódde koum ibá mora. Mora koum hórkotor mazé no aiyé, koum ibá zinda de tolla buli hórkotor mazé aiccé de. Zinda de tolla buli 20-30 fathiyé zaiyóre, tará tará hoijja de yían alok jinis. Lekin 20-30 fathiyé zaiyóre hone tarare maredde, yían óilde hórkot. Añárattú aijjó niyác asé de, niyác asé de, niyác lodde, hétolla buli óre iín añárattú iín ham iín gorí óre saidde. Ahéri important point óilde ki buli hoilé, honó uggúa koum duniyar mazé, honó uggúa koumoré tuñí tin bák gorí faribá. Ér bútore Rohingyaré dóro. Uggúa óilde, ek bák óilde ki buli hoilé, hóraf. Ar ek bák óilde mazé maijja, ar ek bák óilde gom. Hóraf manúic asé, beci issá, beci hom iín. Honó uggúa koumor mazé cótkara ekzon, duizon, tinzon, sairzon hóraf óiye, tinzon hóraf óiye, sairzon hóraf óiye, cótkara. Héndilla beci issá manúic ki táke, middle or mazé táke, hóraf no táke. Ítarare ki hóraf ikká thani loi zai diya. Ar uggúa táke de íba óilde ki buli hoilé gom. Dóro aijja Rohingya zodi tuñí hóraf buli hoilé, Rohingyattú ki 10,000 sur asé né ki ehón? Añárar bout international level or mazé bout zagar mazé dahá de hoóde Rohingya hóraf. Rohingyattú ki 10,000 sur asé né? Ar hoó. 10,000 sur tákile, 10,000 zodi dhaáñt tákile, 10,000 zodi sur tákile to, 0.11%. Edugún duk fai baade, edugún zulum hái baade, edugún fiça hái baade, aijjó 10,000 Rohingyattú suró nai, dhaáñtó nai, smuggleró nai, iíno nai, Rohingya kiyólla hóraf óito? Ar koum kiyólla hóraf óito? Eno dóile osol important hotá óiye de, hás gorí ere itarar loi ere, zen tará niki 2-3% koumor bútore ehón ham gorér. Zendin tu ham gorá óito 2-3%, yar agottú yó bout agottú 5 bosór, 10 bosór ei hotá yián hoi zaidde. Yián óilde ki buli hoilé, ei koum ibáttu hom se hom 1%, cótkara ekzonottú lama foribó. Añára 4 miliyonor uore manúic así. Yáttu beci óit fare, yáttu hom óit fare. 4 miliyonor dó añára dórile, añárattu hom se hom 40,000 manúic ówa fore Rohingyalla ham goríbolla lamibolla buli ore. 40,000 añárattu manúic nai. 40,000 añárattu ehón yá 5%, hom se hom 5%. Ei koum ibáre zodi najat goitto mone hoó de óile, hom se hom cótkara 500 maincóttu lama foribó. Kiyó 500 maincóttu, media lama foribó, tarfore, maramari goríbolla lama foribó, cóhid óibolla lama foribó, iín goríbolla lama foribó, koumore, toblig goríbolla lama foribó, 500 manúic lama foribó, 500 manúic no óile hom se hom sairgúa óile lama foribó, sairgúa no óile tinnúa, tinnúa óile no óile duwá, ó hom se hom uggúa óile to lama foribó. 40,000 manúic añára keéngorí toiyar gorí fari, jinis yiánor añárattu gom gorí báfi soón sa. Gom gorí ki añára báfi saiyum, incállah añára nobo noddone manúic boniyóre aiyér. Añárar thaim no óiye de óibo, lekin ummid honódin no háraibá ki añára muúmikká keéngorí saiyum de. Uggúa koum hísafe añára koum alhamdulillah hon nisor mazé zaidde noó, usolor mazé zaidde. Añárar kessú manúic zaiyóre wafes ítarar góliyóre mari faredde, yián añárar kamiyabi. Héçe bútore añára góliyóre táki faredde, yián añárar kamiyabi. Héçe bútore zaiyóre tarár bútore hócka faredde, dhúca faredde, yián añárar kamiyabi. Añárar zominolla manúic tíai faredde, tíaiyóre tíai de, iín óilde añárar kam. Uggúa manúic tíaok mone hoilé, añára yián toóde kamiyabi. Ummid honódin no háraibá. Final hotá óilde ki buli hoilé, ehón añárar yiánor mazé jinis yián buzá foribó de ki buli hoilé, ke añára oçá hottú hondilla bor, hondilla dhoóñr, hottór háti, hondilla technology taráttu asé de, yián ekkán alok jinis. Lekin technology tuáre dhoóñr, gór banai dile tuáre dhoóñr óiye de ki tuáre ummid. Ummid uggúa koumor ummid báñgon mane koum híba sáf gorí óre dhufi zon goi. Te koumor ummid no báñga foribó, añárar ham ziyán ór, yiánore añára muúmikká aró keéngorí boçáiyore loizaiyum, yián añára beggúnor ijtimai zimmadari. Eddúror mazé añí episode ibá fura felaiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, añárar Mistor Mamun Nur sáb, beca beci onore Sezu timbare congratulation, onore beca beci cukuriya. Hotá nize tu demagot gúre de hín one hoi felor. Alhamdulillah, añára cóñça manúic, añára hono ekkán hone ki fúinto no saibo. Cukuriya gorir. Tóile yiántu ehón hotá hoó zaibo de, yiántu Mistor Mamun Nur sábe hotá ziyán hoiyé. Te yiánor bóddiyore añáttu kessú hotá hoité mone hoór, yiánolla buli video yián aní dibo onorare fúnai de. Rohingya zati baf bóiyain zedún asó beggúnore kessú hotá onorare hoibolla aiccí. Tóile manúic ibáre kessú kessú maincé dei no fare de manúic asé. Ín añí hoi fari social media mazé gañçi de deri ór. Tóile Mistor Mamun Nur sábore dei no fare de héilla manúic kessú kessú asé. Te í kessú kessú hórkot goijjíl de añí yar age fúnnilam, añár loi kessú uzan suzan matamati óil de héilla asé. Tóile añí kessú hotá onorare hoibolla saidde. Ehón zibá uggúa niki social media mazé balazuri leader basabasi goródde, inor babote kessú hotá hoiyum de. Tóile to tuáñra zedún Rohingya zati baf báine Bangladece de en hoiye buli hoór, añára website íba aijjó lom no fai. Bangladece bút lama diye hoódde, leader olla bút lama diye hoódde, hotá híyan añára lom no fai sippiya. Te onora lot fai buli hoór, lot faile añárar ekkána gorí diyo, añára ekkána sai, bút hare diya foredde yián, yá ekkán. Tóile tuáñra zedún niki duniyair mazé Rohingyaye leader tuar. Tóile leader íbar hákikot ki eddur age saá foribó, híbar quality ki saá foribó, híbar background ki yián saá foribó. Tóile añí onorare kessú hotá hoibolla saidde, tuáñra te leader basabasi gorór, eçé leader ziín baser híinore koume de ki no gorér, like no gorér, accept no gorér, agree no. Te yá hoikká gorá foribó de. Tóile Amerikat tákiyore Rohingyar zodi leader boni faijje de óti gile, Europot tákiyore zodi, Germanot tákiyore zodi Rohingyar leader boni faijje de óti gile, tóile añí tuáñrare leader dahá di. Tuáñra Rohingya beggúne Bangladecor kemor mazé leader ibáre loi zai de óiya. Añárar ibáre de golai felaiyé, ibá tákibo. Eçé zibá Mastor Mamun Nur sáb asé, ibá leader, eçé Malaysiat tákile leader boni no fare niki? Amerikat tore dhake no ne? Há? Amerikat to añí zodi Bangladecor kemor mazé leader golai felaiyé de óti gile, 40 lak, 50 lak leader zodi OIC r muúntu añí leader en hoi fare de óti gile, te ibá Malaysiat tákok ba Saudi Arab tákok, ibá kiyólla leader boni no faitto? Te ibá hotá hoiyé de hín de hono leader hoiyé de nai. Example tuáñrare buzáibolla saidde. Rohingya zati baf bóiyain, hotá zodi gollot ói de óti gile, onora lukma di fariba, hono osubida nai. Uggúa maincóttu fisóttu guzori giyé de zomanar mazé ki óiye de, uggúa leader goitte. Muúntu aibó de yar mazé ki báfi faribo de, moiddóma ki báfi faribo de. Te híbar muúntu hono ekkán zodi dábba foille híba ki zuab di faribo de. Manúic hín saiyóre leader bana fore de. Te héçe bútore sairó dhákottú beggúnor milaiyóre, eçé añí suk añára dekí de, manúic uggúa dekí de, ar no dekí añí. Noóile tuáñra dahá diyo. Íbar toró uggúa dami manúic tuáñra dahá diyo. Ó, kessú kessú maincóttu hóraf asé de añí hoi fari. Rohingya zatir baf báiyain. Kessú kessú maincé añáre hásor mazé hotá, yar age añí di moto bidi tulilam de eçé, kessú kessú maincé añáre lukma dito sail, añí hítara lukma hín no loi. Hotá buzí faijjó né? Tóile manúic ibáttu de beggún dahá zar. Tóile manúic ibáre bananor leader. Há? Yala social media mazé leader banadde, uggúa community mazé, uggúa koumor uore hámaká duwa tinna leader lage, murubbi lage. Tuáñra beggúne mocuwara gorí murubbi banó na, zibá bála, zibá niki koumor muúntu, ze hono razar muúntu, ze honó decittar muúntu, ze honó alem hózorot ókkolor muúntu hotá hoi fare de, buzái zane de manúic óile híinore lidar diya foribó. Añí Mahámmod Nur sábore thani aró uore tulí de noó to. Íballa añí honódin dolaiyó noó. Hotá buzí faijjó né? Íbar añí no dekí, tuáñra zeénlla dekór, añí héénlla dekí de. Híbar akreyanne situation loi, híbar abo loi buzí faridde manúic híbattú beggún asé. Hás gorí zedún audios, videos ókkol asó, añár BDB ba revisionor director Mahámmod Nur hañsé fúddo foóñse fán gorí diba. Añí hítarar BDB re no dhoraiyóre himmot gorí loiyóre tulí de. Hotá buzí faijjó né? BDB ibá share gorí, añárar maistor Muhammod Nur Hasan Zafar, onoráttu honíkkattú lombor táile híbaré direct diyó, añár BDB link yián híbaré foóñsai diyó. Añí sur gorí hoóidde no, direct hoóidde, seriously hoóidde direct. Hotá buzí faijjó né? Tóile tuáñra hánnassún sur mur hodónore leader banaiyóre, leader koumor muúntu tíya gorá diyóre, fólanaye leader óiye, dosanaye leader óiye, añára leader híinore no mani. Añára leader no mani. Añárattú leader nái. Añárattú ya uggwar zetót golai felaiyé, íbar lamattú ibár doya. Añár mocuwara gán tuáñttú háçile lo, no háçile no loiyó. Añáttu ekkán opinion asé de yián tuáñrare zahér gorí di. Leader luwa foijjé de gele, Amerikattú, Kanadattú, fólanattú, dosanattú leader boni faijjé de gele, te ibá Malaysiat táikale leader boni no fare? Há? Tuáñra ekkán añáre hoi aiccó sai. Leader ibáre bano. Ibáre tuáñra guide goró, beggúne guide goró ibáre. Muúntu théli do. Há? Aijjó tuáñra hoilé hoi faribá, mane ki, Maistor Muhammod Nuror gán gorí dui tul óren hoilé faribá. Añár zana moto, añáttu akol demak asé de uggwá manúic. Rohingyar bútore fuain, barik barik fuain asé de yián sóiyi, kintu hítarar abas nái. Eçé bútore abas dedde, héçe bútore koumolla abas dedde, héçe bútore Muhammod Nur sáb, Mistar Muhammod Nur sábore diyaiyóre politikot, demagot, oruttú zai faribó de manúic éilla nái, dhahañti gorí leader gorí faribó de. Hotá buzí faijjó né? Noóile añí hotá hoóidde inore beggúne kua gorí sógoi. Lot faiba. Híbare diyai faribó de, híbar tara akolbor manúic, híbar tara demakola manúic, ar no dekí añára asé de hín no mate. Tuáñrare añí nái no hoóir, asé, asé de kintu hín online or mazé abas no kúler. Te hétolla meherbani goríyore Allar waste hás gorí Rohingya zati baf báiyain beggúne manúic ibáre guide gorí muúntu tíya gorai do, tuáñralla kessú faida óibo. Hotá buzí faijjó né? Íbar zubanottú zedún niki nizor hókolla abas fúinni, añára híba yá añára sá support goijjó hoóidde noó to, tuáñra ar mata thani ar mikká no zaigói. Añí uikká adde ikká sairor mikká beggúnore milaiyóre hoitó saidde. Íba ARSA r uzu matar héen hoidde no, ARSA r uzu matar héen hoidde no, Islam matar uzu matar héen hoidde no. Híbattú ekkán koumolla ki demak gúradde yián hotá hoilé buzí fare no né? Hétolla koum nizor zatire buzáibolla saidde. Hás gorí añárar Mistar Muhammod Nur sáb, añí onore beci beci respect, sóiyi, sóiyi, sóiyi añár dilor bútottu gehraittú añí onore miss gorí beci cúkuriya gorír, kiyólla onor hotá híba loi, añáttu dilottú niyele de híba loi borabor thékka hát de híyanolla bóli añí onore beci salute gorí. Tóile hás gorí fura Rohingya zati baf báiyain, maa boinain, onora hotá fúni faijjó, buzí faijjó. Toi yar dusára faáñr mazé ekkán gorí Bangladecór kemor mazé kessú hórkot solodde, inor babote Bangladecór zedún mackor ókkol fonná forodde asó, añárar maa boinain eskulor mazé fuain forodde asó, onoráre kessú barí goríyore hotá fúnaiyum, hotá yián fúnaiyore baade onoráre kessú barí gorí hotá hoiyum. Tóile e kilip gán fúno, ibá uggwá Bangladecór añárar boin. Tóile ibáye ki hoitó saádde, tuáñra, tuñí Ruáingga zatire hoódde, iín hono oinno zatire hoódde no, Ruáingga zatire hoódde. Tóile tuáñrattú yián hotá fúnor nan mackor ókkol zedúkkun asó Bangladecór mazé fonná forodde, eskul kúillode, eskulor mazé sóori goródde, báiyain zedún ziín asó híine beggúne fúinno no. Hotá yián onorálla loiyóre aiccí dé. Tóile hotá yián fúnile onorá buzí faribá, age hotá gán fúni felo. Hotá fúniyóre lamattú añí tuáñráre buzái diyum cúndor gorí. Alaikum. Ar RT bái, báiyaindóre hoóidde, háliya onora zará grade 5 asé, tará beggúnore mana gora giyé, mana goríbar fore zodi onora zodi honó dóronor LC kúlon, honó dóronor biskit receive goríyaré zodi honó dóronor sóbi tóbi don, onorar mastor trainere onorare fún gorí ki sóbi dito hoiyé. E dóronor zodi háliya blok or maze aró group gúri, e dóronor zodi honó dóronor honó kissú dekí, songe songe maramari gorí félaibo. Tuáñra Allar hañsé de tuáñrar báire ki hoói, tuáñra iskul no kúliba, tuáñra hoiba de fariba, añára Bangladeci teacher ókkole iskul no salaito mana goijjé, sorasori hoiba. Tarfore hoiba de, añára iskul zai no faitam, añárar loi gótona gótaibo. Tuáñrare bar bar mana gorí, tuáñra iskul no kúliba. Tuáñrar añí grade 5 zará asé, tarare hoóir. Zodi ó bái añár sógor sámne fora, ete háliya fahára táki ma, gá gura sekinot táki ma. Zodi ó bái añár sógor sámne fore, eddur mari de félai mai, fura no córmai mar. Añárattú zodi, añárar loi zodi gótona goitto mone hoile lari sura loi aiccó. Fúni faijjó onora, te ibá óilde añárar uggwá boin Bangladecor teacher, te ibáye kessú boinnoye kessú hotá hoiyé. Te yián Bangladecor báiyain, boinain ziíne niki fonná foror, sóori goror, iskulor mazé sóori goror, iskulor mazé teacheri goror. Onora beggúne hotá yiánore fúniyore amol goró. Toi tuáñra añárattu bicí zanor, bicí fúnor, bicí zanor. Tóile itará hoitó sódde tuáñra añára, tuáñrare añárare sóorittú niyalai de bóle, tuáñrare sóorittú raikké. Hotáttu uçí aiyé de yián onorare búkkaiyóre buzái didde. Tóile itarar hotá óilde añárare sóorittú niyalai de bóle, sóorittú niyalai de bóle de hétolla añára decót de hétolla añára tuáñrare mana gorír Bangladecor teacher ókkole mana goijjé, kemor bútore zedún iskul asé, híin no kúlibolla hoi mana goijjé. Zodi kúlo dóti goille tuáñrare añára beizzoti goijjúm. Ar lamar ki, lamattú hoódde ki, tuáñrattú zodi eddur hoijja goríbolla mone hoódde dóti goille lari cura loi road or mazé lamo gái héen hoó. Tóile héndilla óite goille tuáñrare ziíne niki sóori goror híinor zimmadari asé, zimmadar ókkol asé, ofisar ókkol asé, CIC ókkol asé, tuáñra héçe zaiyóre cóula theng goró goi. Tuáñra meherbani gorí Bangladecor mazé hoijja fosad dibolla, Bangladecor báiyain loiyóre uzan suzan matibolla fikir yián meherbani gorí no goijjó. Tuáñralla muúmikká zodi héinla goró dóti goille tuáñralla muúmikká beca beci endere, endere aibó de yián añára dekír de tolla, onorare zanai didde. Añára hóbor ziyán fair, yián onorare zanai dir. Hotá buzí faijjó né? Tóile ítara Bangladecor báiyain, Bangladecor pablik, Bangladecor nagorik, tará mone hoó de yián tará gorí faribó. Tuáñra no faribá, tuáñrattú mone hoó de yián tuáñra no faribá, kiyá tuáñra óilde agandu. Tuáñra óilde gorba. Añára Rohingya hotá ma agandu hoilé galali goijjó, maincé guccá ói zagói, agandu mani guccá no óiye báiyain, agandu mani gorba. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla meherbani gorí Allar waste tuáñra maa boinain, baf báiyain, beca beci basi tákiba buli añára acá gorír. Ar nizor otónolla báfiba buli añára acá gorír. Tuáñra bana iskul faraibólla, madrasa kúlibolla, iskul kúlibolla fikir no goijjó. Arkanor mazé ehón ki soler de, ehón jahad soler, ehón maa boinore zulum soler. Mog bagiye dinottú dine zulum gorer de, iínore tuáñra híkka damak diba buli acá gorír. Iín ezzonor ham no, duniyadiyar ham, duniyadiyar Rohingyar community mazé zedún Rohingya asé, iín beggúnor, ezzonor zendilla hók, beggúnor hendilla hók. Arkanor hók loibolla beggúnottú asé. Tuáñra kessú kessú maincé añárattú honó Arkan no lage, añára Arkan no zaiyum. Añára Arkan loi ki báiye héndilla hoó de mazé mazé hotá hoiyé de. Iínore beca beci báfi soón sa. Buzí faijjó né? Cúkuriya, iya kam faiyó. Tóile ar ekka last part or mazé 2 minit aní hotá hoiyum de báiyain, ar beci lamba no hoiyum. Bidibi haçi diba laiyum. Allar waste meherbani goríyore tuáñra online or mazé hoijja ziíne dór, meherbani gorí TikTok or mazé ziíne hoijja dór. Tuáñrare añára icára gorí didde, tuáñra sóke no dekó de añára dekír. Tuáñra ezzonore ezzone galali gorá bondó gorí félo. Ruáingaye Bangladecór báiyaindóre gal diya bon goró. Bangladecór báiyaindóre Ruáingare gal diya bon goró. Hás gorí añáttu Bangladecór maincóre hoibár hók yián nái, Ruáingare hoibár hók asé dé. Ruáinga ziíne galali gorór, añára tuáñrar bafor dinna bát háiyore honó táikki dé no. Tuáñrar zoriya añárar maa boin basi no farer. Izzotor sáte tuáñrare lozzot gorí, tuáñrare sézu tin goríyore mana gorír. Ar motta añára hotá hoilé tuáñra bordac gorí no faribá dé, tolla tuáñrare agottú icára gorí di dibo. Tuáñralla bóli fura koumore tuáñra galali no fúnaiyó. Hóborottú tulí no felaiyó. Ar tuáñra keén maincór fuain de, tuáñra honilla bíça sára, gór sára maincór fuain de, goró de hín añára dekír. Buijjó né? Tuáñrattú kessú nái, tuáñra hábar uore guzori guzori, hábar uore guzori guzori. Ar zonor fiçó uore táki táki, ettó ettó duniya hamba hoijja kiyólla online or mazé anódde. Tuáñrare mana gorí no né, barbar mana gorí no né. Tuáñralla bóli añárar maa bafore gail no fúnai, yián gorí no né. Buijjó né? Te hétolla bazi ól, boddo ól, zar zara hole tete goró goi. Te mojburan yiántu kessú hotá hoó foijjé. Te onora buzí faijjó bóli aró acá gorír. Aró kessú hotá accíl. Incállah añí next video mazé video banaiyum. Video yián tulí dóijjum. Tóile hás gorí hono báiyainde zodi bec kom foddóti goille onora maf gorí diyó. Ar Bangladecor báiyain tuáñra ekkán gorí limit koros no goijjó na. Eçé kessú kessú báiyainde limit koros gorí féler. Tuáñra gail dódde yián mazé añára hono ekkán guccá no gorí kiyólla. Ruáingga tuáñrare galali goijjé tolla, tuáñra galali goródde yián mazé añára guccá gorí faijjum. Kiyá Ruáingga age goijjé de tolla. Iín añára dekí, sóke añára social media r mazé así. Te hétolla bazi ól, boddo ól, hoijja wajja to no zaiyó. Meherbani gorí social media r mazé beci bodda bodda mamala ókkol uçí aibó de dehá zar. Híinottú onora basi táiba bóli aró acá gorí. Cúkuriya gorí, bec kom óile maf gorí diyó. Allah taala hár ek báiyain, maa boinain, baf báiyain onora beggúne bec kom óile maf gorí diyó bóli acá gorí. Cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.